Nyob zoo os, hnub no ces nyab Qhua Lis thiab nyab Pheej nkawd na tuaj yuav khaub ncaws na, tuaj txog kuv lub hab na. Peb noj mov thiab noj txiv qaum. Ob nam no ces ob nam nyab Hmoob Vaj nyob tog kev tshuam u tuaj. Kuv tus nam nkaj na, tus no na. Nkaj ces hnub no nkaj rog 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 plab los tiaj plhu los tiaj li os nkaj os. Zoo na, nrog peb noj mov na. Muaj mab keeb, muaj nqaij na. Peb noj sib xyaw pes ntxaws na. Pw mas neb na ob yawg. Tam no mam sib ntsib pw ib hmo, hmo tsam peb yuav npias mus, mus tsaj tom tsev, peb mus tsaj tom tsev kom rov qab mag ntaus li zaum ib yawg Yij Ntxawm peb peg na koj. Koj nyob hauv tab laj, ob lub no yuav txog 30 lawm tau tau nyaj. Ob yawg no nqa hlo hnab txaij tuaj ntim kuv cov khaub ncaws nrad, ntau tsis ntau li. Ib leeg yuav tag peb lab tawm ntau tiag. Ob yawg no mas tsis rau dig kiag. Yuav khaub ncaws mas yuav tsum yuav li cov no yuav pob. Hnub no mas yuav li koj li khwv khwv tsheej xyoo na, yuav li koj thiaj tsim nyog. Peb noj ib co laj os thiab ib co zaub xuv thiab ib co hnyuv npua, siab npua, thiab mov nplaum thiab txiv mab keeb. Thaij nkaj. Noj na. Hnub no tseem pleem qhov peb li dab dab tuag, plab loj loj. Saib sov, loj npaum caj diav. Nkaj pom kuv puas zoo nkaj? Zoo mas. Zoo los? Zoo tshaj txhua hnub li. Qab tiag. Tau ntxim qab luaj. Cov no, cov nyuag npua mos mos, nyob kiag npua qab qhov quav qab qab xwb. Dai kiag teeb kiag npua qab qhov quav los. Maiv Puv mas paub tshaj plaws li na. Tiag, koj sib daj mov noj tiag. Hnub no niam laus Maiv Puv liab peb na, lub hab no yog niam laus Maiv Puv lub os. Nkaj ces nkaj niaj hnub tuaj nrog Maiv Puv zov Maiv Puv lub hab no na. Lub hab no khaub ncaws ntau tab sis nws xaws xaws tshuab ces nws muab ntsaig ua li no na. Muab ntsaig rau ub rau no ces zoo li tsawg tsawg xwb. Nws pheej xaws cov tiab zoo zoo nkauj tim no ces nws muab khaub ncaws txav ua dog dig tas li no na. Thaum nws tsis tau los tiv cov tiab no mas nws lub hab no mas ntsa iab twb tsis tau kev nkag hauv na. Zoo nkauj, muaj khaub ncaws las ti thiab, muaj ntau tsav ntau yam tshaj plaws li tab sis yog nws muab txav zoo li no tag lawm xwb. Lub hli no koj nyiaj ntau huv niam laus Maiv Puv? Nag hmo tau 3 lab tawm, hnub no tau 2 lab tawm. Lab ntau heev mas. Tiam sis tau tus lej na, muab them paj ntaub tas os. Lawm, niag niam laus Maiv Puv no mas leej twg tuaj txog ntawm nws tsev mas nws nquag liab tshaj plaws li na. Cov nyob deb tuaj kuv yuav liab nej na. Sis kuv liab tag nej them os. Yuav txog 30 lawm. Luag tej muaj txij nkawm sib hlub ces luag yuav sib yaum mus si. Cov no ces yog kuv cov lus qhab na, tuaj zaum pawg lug no tos khaub ncaws na. Nej tsis tuaj yuav ces ib pliag tsaus ntuj no ces lawv muab nqa tas du lug no na, nqa lawm, nqa kom pab pawg no. Maiv Pum lub hab no Maiv Pum pib qhib 3 xuab moos xwb na. Noj mov tag ces nyias taus nyias lauj nyias no na. Ib hnub ces qhib 3 xuab moos xwb no na, rau qhov lawv muag dhau ces Maiv Pum ntshai no. Yog kawg, lawv muag ces qhib tshaj qhov no ces tsis luam na. Tias peb caum Maiv Pum ib tag kis no mas Maiv Pum mas lug pem lug nrad lug pem lug nrad xwb no. Kuv ntshai pab no tsis ntshai mas kuv khiav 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 kuv dag tias kuv tuaj yuav xi mas no yog kuv cia ncaj qha tuaj los tseem tuaj nrhiav laib kuv tom no thiab mas. Xyov yuav cas nyuaj siab lauj. Tiam no yog kuv cov lus qhab no tsis xiam mas ntshe kuv yeej khiav tsis dim lawv li. Noj mov me ej. Ua li ntawd na, kav tsij los nrog koom peb os, peb ces niaj hnub tuaj nyob tab laj tuaj noj li no xwb na. Noj mov qhuav xwb. Mam sib ntsib dua ib tsoom phooj ywg.